a thi theimi kan nun derthawm em em tuizan tiang kan felnak kan ṭhatnak tel lo i in kaihruai caan ṭha in pe leh saltu kan biak kan Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Amen. Mizan ah Luk bung 15 sung i fapa tlan, sorry, bung 19 i Zakia nun kan hlawm aw i tuizan cu thukham hlun ah kan kir duak ding. Siangpahrang uk khatnak bung 10 cang 1 in cang 13 tiang i Sheba siangpahrang nu i Solomon a va pan thu kan hlawm aw ding. Hitawk zawn ah hin minung siangpahrang le siangpahrang bawinu an tlawng aw men si loin Jesuh Khrih le misual in zirh duhnak Rom bung 15 cang 3 ah Ca Thianghlim in in sim duhmi a relmi hmuahhmuah hi kanmah in zirh duhnak an si ṭheh a ti. I an tlawng aw men lo. Himi thu in thlarau lam tirawl kan hlawm aw khawm ding. Ka siar ding i mizan bangin cang khat hnu cang khat khat in kan ngai vivo ding. Ka siar ding cang khatnak, Sheba ram siangpahrang nu in Solomon hmin thanzia a theih tikah hniksak dingah thusuhnak har zetzet thawn Jerusalem ah a feh. Tawkah thupi tuk Sheba siangpahrang bawinu Jerusalem i feh ding le feh caknak nei ding tiang i a nun umnak cu a pakhatnak cu Solomon i thu a thei, theihnak timi kha pakhatnak ai tawk ah hin thei. A theih ruangah Jerusalem ah feh. Pathian ṭongkam thutak kan theih lo le Pathian ram hrangah kan feh thei lo. Pathian sunlawinak le thlarau ram i feh ding cun nun i theihfiangnak thei timi hi Greek in phun hnih an nei. Thluak i theihnak hi akouo an ti. Nun i theihnak cu ginosko an ti. Cia chin, ti cuan chin, cia le hnai theihnak, ti cuan le ti Kawl an nei. Cumi cu sunglam i nun i theihnak. Hihi Solomon i lennak, ropinak, fimnak a theih ruangah um men thei lo in feh a tum i va zinzoi, va hliakhlai, va theih vingvo a tum. Ziang ruah si tuisun ni ah kan i teh kan Pathian a fimzia, makzia, lenzia kan thei nain ziang ruah tuahsuak, fehsuaknak nun kan nei lo ti le kan nun in Pathian thu a thei mal tuk lai. Kan theihmi a mal tuk. Nun taktak i Bawipa i thu kan theih tam le um men thei lo in tuah. Thusia kan theih le kan theihmi thu in in mawng i thuṭha thunung kan theih le a nung in Bawipa i duhnak lamzin ah in mawng. 2005 le 2008 le 2010 ah Korea minta pathum an thi. 2005 ah khan Li Yan Chu a thi. Cusin 2008 ah Chu Yin Si a thi. 2010 Park Yong Ha a thi. Park Yong Ha tla cu hlasak le thiam tuk, a ruangrai le khan tuk, pi nga le letma 11 le hrek a si. US i a va tlawn minta khami ziang ka ti pei. Khami an va umnak kha vei khatnak ah va tling cih i Mirang le a thiam i Korea dang pawl an thiam tuk lo, ani kha hlasak le thiam. Cu pawl cu an pathum in sarchin an thi thluh. Awk thatona tur eina ziangahtile an fane, an fala hnen i sin an theihmi thu ruangah a si. Beidonnak, sikpiannak, thato ding tiangtiang, tur in ding tiangtiang, awk thato ding tiangtiang thu an theihmi cu ziang thu tak ko maw an theih ding a rapthlak. Leitlun thu paoh cu tlangval kan nei kan duh aw, fala kan nei kan duh aw, thok pek ah kan hnisuam so nain tawkfang le mitthli tlaknak tam lawnglawng. Kan duh bikmi, kan ngainat bikmi hnen in lungawinak lawnglawng kan thei lo, relsiatnak, thangsiatnak, nangmah lo thangsiat ṭheutu tla kha kan theih ding cu minung hi kan rualpi ṭha bik kan timi si in thangsiat rengrengtu. Ka lo rawi ta ding. 2013 ah Siafai America tlusia cutin cutin ti kha nasa em em in a thang i thlaruk ka um i Pathian zaangfahnak in zarh khat khat pel ong crusade ka tuah. Thawng a tla cutin cutin tiah thu makmak a thang i khami lai i ca run ngan tam bik hi evangelist an si. An hmin an thleng, Vaithang ti vek, cun Zirziak ti vek, Tiangthlol ti a rak ngan pawl khi evangelist an si. Ka thei thluh ih thei lo ven ka um. Minung hi maw kan rualpi ṭha kan timi hi minung pakhat hminsiat thangsiattir cak em em tu kan si thluh. Jesuh lawng si pan tlak, Jesuh lawng si rualpi ṭha tlak taktak hi. Ramdang ka feh tin kem evangelist pakhat tal ka ti, motorcycle ka leih ding Bawipa ka ti, ka leih, ka leih, ka leih, ka leihmi pawl khal hi ka ning in hangtertu an suak thluh ka um lo le. Caan ṭha ṭha kan co tin, curuangah minung hi zozo khal hi maw tonawk caan ah kan ṭha tuk. Dunglam ih ani ca fel tuk timi in lawm tam a sehla, si cu si fel tuk, nan mah lawngte ti bet hmang tuk laih puai paṭha rual kan si cu. Jesuh lawnglawng si kan um khalah um lo khalah duhdawt kan thu reltu. Hallelujah. Pai hmai khalah amah lawng. Siangpahrang bawinu ziang ruangah Solomon hnenah feh pakhatnak ah kha theih, a theih ruangah theihnak timi kha hminsin duh kha rak hminsin uhla kha van zoh ta hman uhla hi. Ziang a ti, Solomon ih minthanzia a theih tikah a ti. Theihnak timi, Johan bung 8 cang 32 ah thutak nan thei ke, cui thutak cun sal in a lo luatter ding a ti. Sal in luat theihnak ti hi a thupi tuk. Pathian thunung theihnak, theih ngahnak timi hi a thupit dan a poimawh zia hi. Curuangah hlan cu kei tu tla Pathian hnenah ka ap awkmi cu, Bawipa, nitin ka theih duhmi cu thuthang sia ka ngai lo deuhdeuh ding. Mi tawh-awknak vek ka ngai lo ding. Online ca ka thlah khal le tu tla hi Hakha unau pawl in Falam lam khal sa fai ngan ve thlang sehla remawknak ding hi in ti leuhleuh. Tunaite ka tuahnak Hakha pawl tla na ngan ding hmang kan lo ti an ti. Ai, Thuthang ṭha bak online ka ngan dah lo ding. Thuthang ṭha bak, Pathian thu bak ka ngan lo ding. Ka kut hin Bawipa ih Thuthang ṭha bak ngan ka tum lo, ka ti, ka ralring ih. Curuangah nitin ka theih dingah ka ti, Thuthang ṭha online ta ka hawl, ka hawl, ka hawl ih khatin ka zingzoi rero, ka zingzoi rero. Tuisun tla hi, himi hi ka Google ah ka hawl, ka hawl, ka hawl bet ka si ta di cia si nain, ziang si ka hmuh thar ti le, Sheba siangpahrang bawinu in Solomon a va tlawn Jerusalem hi, hi kum 7 si a tlawn. Anmah Sheba ram ih tlangval rual, mitcak rual 60,000 a hruai, kum 7 an rei. An va tlawn, an va tlun tiangah. Curuangah tlawn duak ti men si lo. Tahan in Letpanchaung va tlawng duak ti men si lo. Myaung Sung Khang kiangkap hrawng a tlawng duak ti men rak si lo. Kum 7 le rei in, cutiang tiang reimi, cutluk a hlami lamhlapi ih sumpai tampi ciam ih khualtlawntu minung 60,000. Cutiang tiang feh ko ding cun Solomon ih lennak in a hip tuk. Solomon ih fimnak in a um men thei lo in a tuah. Solomon ih thu a theih in a ti cu maw? Curuangah Pathian thu ih theih ding zat kan theih ahcun ziang si ui ding um nawn, ziang si paih lo ding um nawn. Pathian ṭhatnak a rinumnak kan nun ih a theih ding zat a theih hrih lo ruangah kan ze tuk lai, kan daithlang tuk lai, paih lo kan ngah tuk lai, aipi le aite kan ngah tuk lai. Hi pawl hmuahhmuah, hi pawl hmuahhmuah. Nitin theihnak timi cu ihsin a pahnihnak ah a feh a ti. A pok suak, a feh mai. Kum 7 sung khualtlawng ding a pok suak. Kan i a caan caan khawmnak hlat deuh hmanah ruah tak cun, ai, paih lo thawn rem, ai, tuzan ruah sur ngelcel cu, ai ha, khawm lo men ṭul ding kan ti. Sunglam ah le ze diar diar tuk, raute kan pai cia si. A kai e, tuzan ruah sur cu kan ti mai. Ziang vek ih hla khal, ziang vek ih har khal ih paih ka vi um ding cun kan theihmi thu a nun a ṭul. Theihmi thunung kan theih ngah le um men thei lo in tuah. Thuthang ṭha tampi online ah ngai rero ding a um. Sermon nung kan ngai ngah ding cun, kan ngai ngah cun it men thei lo in tuah ih, to men thei lo in tuah. Kan theihmi thu si, kan nun khal, kan thinharnak khal danglamter ṭheutu. Kawlram thu theih tam, nangmahte thinheng na duh le Kawlram thu tampi in ruat aw. Ruat aw le tu khua an ur ciamco an ur deuhdeuh, Tahan ah ka rat zawng hmanah raltlan an tam tuk. Saya Bawi Thang kan inn ah tu hi mikhual 12 cia inn kan nei, kan ziat kuat ah hin cia inn vial hi 200 le ti lai in um ih, kan i 12 kan co in ti. Zarhte ni ah in sim rero, kiangkap pawl khal, nan i te ziangzat, kan i pakua, nan i te tam tak mikhual lawng. Ziangah kan ram rel ṭul lo. Cule himi ka van rawi duak ding. Kawl ralkap i sual zia kan ti ringring i nan thinlung tein rak cawng uh. Ezekiel bung 14 cang 21 ah Pathian hremnak nasa bik cu paampi pakhat, ral pahnih, sahrang pathum, natsia pali. Hi Pathian thinheng hremnak nasa bik a si ti. Curuangah ral buai ti tla hi ram buai ti hi buai men si lo. Pathian in ziang a ti, paampi khal khi Amos bung 4 cang 8 ah, nan ramah paamnak a thleng i inn tinah rawl suan ding nan duhzat nan nei lo, rawl thaw khal nan ei thei lo, lo paamtertu cu nan Pathian keimah so khaw ka si. Tuzan chairperson Mawi tete khualam dan cu keimah a sing ka si. Ani hi Laizo le Lumbang rawi cawk a si. Zoh ni ko kha. Pathian i ziang ka ti pei. Kan thu theihmi kan ram. Sa friend tla cu a dam lai. Kawl ralkap rel tam hlah ka huat dan cu ralkap pinsin mawca hlun ka hmuh hmanah ka thin alh ti. Ralkap pinsin zo a mawca hlun ka hmuh hmanah ka thin. Aw, kan ram thu. Curuangah theih ding hmuahhmuah i tlak bik cu Pathian thu. Pathian thu lo cu theih tam le buainak. Nu le pa khat an thu kan vun zoi lungawi, tuihsun ah kan lungawi nain a zinglam ah na nu a tho thei lo ti vek maw kan vun theih cun beidon thinharnak lawng. Curuangah kan theih tam bik ding Pathian ṭongkam, Pathian thu si hram seh. Online kan thungai tam bik khal, thangṭhatnak hla kan ngai tam bik khal hi maw? Europe khawmpi ah ram ngan tongawi cumi ah love song hi a poi maw tiin sut i sipika in sawm kha si, 2017, 16, 17. Piangthar dik takin love song an au ruairo ciamco lo. Cimnak ah Salai Sun Ceu in, "Dawt hniang kan hngak ko, zantin mitthli thawn in, dawt hniang kan hngak ko." Tiu, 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 ti kha si maw? Kha kha ziang si ti le, tlawng, Rengkut i ṭek a tu a kai sungah an khua lo com nu in pasal rak neih sak san cu. Thazing lam tuan ah a ti tla kha an khualam ka vung zing zoi cu, tam dawn ka vung thei i. Ngang ahcun love song ti tla mualpho thlah ho kho. Na duhdawtmi valpa ṭang sung thlangam ten na rak um lai ah santlai lo kei i val i rak mang nawn lo nu hniang aw ti tla cu duhmi tong ngah lo. Au rero si cu mah le mah mualpho aw, love song hi ruah ruah le mualpho aw ho kho. Mizoram ah lengtar lawlaw ang ti pasal tong lo, ka lengtar lawlaw ding. Hrai, siang ti. Hram awi lovin, val ka fam, yang sukha. Love song ka ti tlai, theih fiang ah cun zah thla tuah. Rak ngai au la. Love song a poi lo ti rero, a poi na he Bible ah te Solomon hla ti vek ti rero mi Pathian mi an um kel lo. Thlarau i hruai mi an um kel lo. Fim aw ter Bible tlawng kai si thlarau i uk lo mi khi poi cu minung thluak i vial i Bible zir i zir, zir, zir tai hlo deuh deuh. Pathian ziang love song poi lo ti rero tu ka zo la piangthar ngai an um dah lo. Pathian mi papa Mizoram ah Sang Lian Thang Crusader khi ka dam chung ka ka aṭang love song a chuak dawn lo ti. Pu Ti Lal Eng Zau, ka ka aṭangin hmangaih thu hla pon a chuak dawn lo, a rak ti. Lian Ding Pu in, "Hi sawn a sak ve lo," an ti. "Ka dam sung ka sak tum lo," an ti. Van Lal Sailo, kha hmuah ka rak sak hman, ei, bye bye. Curuangah mi lar pawl khal khi an piangthar tak, an cawl thluh. Piangthar si poi lo ngah tuk, Pathian mi an um kel lo. Aw, hitawkah kan fehnak ding in mawngṭhatu hi Pathian thu a si lo ahcun, tetti ka lo khan ding. Tu kan fale unau hnih USA tlawng an kai, Green River University ah. Ka innte nu ka vui hram deuh ṭheu i ṭong mal tuk cutin ka ti nain ka fale khatawk an vun siau i tlawng va upa kha Korea va kai lawk, Korea ihsin khatin, siau sal i. Cule an va thlen ve tein a nau tu kha praise and worship hotu an rak hmang i, cha si a. A u tu kha piano keyboard tumtu an rak hmang i. Cun kan nung, CBNA khawmpi ah tla nubu pawl keyboard tumtu dingah an hruai i. A nu in zarhte kei cu khua ka um dah lo, tlawngkai ning a zan tinkim biakinn ah rak riahpi, tlawngkai an ṭheh zan. Cule cumi le thaisun ah Bethel ah thla a campi ringring, khatin rak kaihruai ringring i, a caan le Siamah Bawi Cuang te, a caan le Siamah Nu Eng te maw, a zirh dingin inn ah rak kau i khatin ka rel duh cu an fehnak ding dik takah Bawipa in a fehter vivo. Thlarau i a uk ngahmi sung i Pathian thu nung ngah cu khuitawk ram an thleng thei le ser ding um lo. Biakinn an pan mai, nunnak ti luannak an pan mai. Uar aw zawng in rak ngai siang hram hlah uhla. Pathian a mak dan hi maw? Fatet lai theih ding kan theih, dik tak kan theih le kan fehnak kal cu mi in mawng mai. Mawtaw khi maw? A ṭha le a sia mawn, a tava hin a nuam le nuam lo kan rel ṭheu i, asinain cu hnak i si deuh cu. Ziang si si deuh ti le a mawngtu i zirin. A mawngtu i zirin. Voikhat cu Tidim pa in bus pahnih a nei i, cucu a fapa in a mawng ṭheu i Japan ta le mi khalai ting 600 si khawh. Tu ta cu ting thawng ti bus. A fapa zuri thei tuk in a mawng i zohkhan to ngam dah lo. Tawkfang le cang a hrut phah thul a ziang ziang maw? Cu si khan a pa in a makpa kha, "Nangmah na mawng ding. Ka fapa ka zoh, thla thum ka zoh. Mawtaw a mawn tinkim in a mawtaw ta thup ten ka check i zu rak keng ringring. Cun a si tu le tu mawtaw workshop kan luh ṭul. Nangmah ka lo ra si hi tluk in Pathian na ṭih," a ti. A makpa in hun mawng khawh. Kar khat, kar hnih, kar thum cun in Tidim le Kalemyo suk mawtaw ah an lak bik. Cumi pa a feh ding ti phot cun hiah ti le Pathian a ṭihzah tuk ah a mawtaw mawn a dam tuk. Mawtaw cu thupi na a mawngtu si thupi sawn. Mawn thiam tuk le Pathian ṭihzah in mawn ahcun dam ziai zawn mawng. Zukam nam deuh, lu hit, mawng cheng an mawn cun khui ve khalah mi an hlir auh auh vivo mai, rang sual tau kan bang cu. Ti uau au pin kan um cingcing. Curuangah in mawngtu hi zo si in mawngtu. Hi Sheba siangpahrang bawinu mawngtu cu Solomon i thu in a mawng i, kan i khal Pathian thu in mawng hram seh. Kan Pathian thu driver ṭuan in kan nun in uk hram seh, in mawng vingvo hram seh. Khuitawk ram khalah Pathian thu sung i nung ngahmi seher ding an um lo, phan ding an um lo. Khuitawk khalah. Tu nan i tla malte, hi tu a thlacam group ah ti nan um i thla nan cam i, crusade camping rori hman kan hruai rero, an hmin ka rel lo ding. Singapore an ra thleng, cusin China an thleng, Oman an thleng. Siapa thla in cam awla Tuluk pa thawn tu hi thupten kan nei aw, na ningzak lo maw? Na ningzak lo maw? Crusade camping ah ka lo hruai, hla ka lo phuahsak rero. A cuvek men ti, siapa hmu ve awla na uar men de, a mawi tuk si, a thin sau tuk si. Kan nei awk cun a zu khal ka dai nawn lo ding in ti thuphan thuah sarih. Phala pawl ralring uh. Zu in phah phah ringring kan nei awk le ka phiat tuk ding lo ti pawl thuphan hmanh ah 27. An pham deuh deuh ding. A ngol tinkim a dawk deuh deuh kei na tuar deuh deuh ding. Tu ramdang in ron sut tam, in ron tam, siapa zum lo tu pasal nei a poimaw. Jesuh hnenah ka hruai thei ding ti missionary ti pe aw law law cu poi lo. Hruai ngai taktak. Cu lo cu an lo bum men. Nei awk hlan i ṭha tak i duat aw hman nei awk hnu cun maw? Ei, ei, ei. Pathian ṭihzah lo cu maw? Nei nung deuh, ṭih nung deuh deuh. Ziangahtile milian nupi ding tla lo, malte fa hun neih le kedil alu thar sualmi bang khing ṭiai ṭiai vek tla cu pasal in a dang, a naunal deuh deuh nuthlawi dawi mai cu maw? Curuangah unau le nu kan theihmi thu hi Sheba siangpahrang nu mawngtu vekin kan i kan taksa mawngtu Pathian thu si deuh deuh sehla, in kiltu cu kha Jerusalem feh. Ziang ruangah Jerusalem feh thei? Pakhatnak ah Solomon i len zia ropi zia thei. A pahnihnak ah a feh, a poksuak, a poksuak, a poksuak. Ka duh tuk aw. Cule cang thumnak, hnen-um tampi thawn a feh. Hnen-um tampi ti vial kha Bible ah a um i kha kha Google lamah ka hawl vivo i ṭongthlam lamah ani minung 60,000 si rak hruai. Cumi pawl le ramvang lak pawl si khaw, Solomon an pek dingmi laksawng phunphun so khaw, a tang kan zoh leh ding. Leilung tlunah hi nui pek zat Solomon laksawng petu an um kel lo ti kha a mak tuk. Aw, an feh. Sui le ngun tampi phurtu dingah kalauk tampi a keng ih Jerusalem khuapi a thleng. An ton awk tikah Sheba siangpahrang nu cun a thinlung a suakmi pohpoh thu tampi a sut. Cang 3nak, Solomon in a thusuhmi a leh thei lomi a um lo, a leh thei lomi zianghman a um lo. Solomon ih mangbangza fimnak cu Sheba siangpahrang nu in a thei ih siangpahrang inn a sakmi khal a hmu. A va thleng ih a hmu deuhdeuh, a tong deuhdeuh, a tong deuhdeuh, eheheu a ti. Cabuai parih a rawl eimi, a kutthuai bawi pawl ih umdan, a hnaṭuantu pawl, hitawkah a pathumnak ah a va hmu a ti. A pakhatnak ah a thei, a pahnihnak ah a feh, a pathumnak ah a va hmu taktak. A sangsang ten, a sangsang ten, a va hmu thluh, a ropit zia pawl. Cang 6nak ah, aw, hitawkah cang 5nak ah, siangpahrang nu cu a mang a bang tuk lawmmam ih a lunghmuah a mit ṭheh a ti. A lunghmuah a mit ṭheh a ti. Hakha Baibal ahcun a thlarau zong a chungah a tang ti lo a ti. A thlarau kha sungah um nawn lo khawpin mak a ti a ti. Sim duh cu Solomon ih lenzia, ropizia, fimzia in a nun a rak ti danglam thluh. Bawipa theifiangtu pohpoh, Bawipa na mak tuk aw, na sunglawi tuk aw, na ṭha tuk aw ti an hlapi si. Hallelujah. An thei deuhdeuh, a lenzia an thei deuhdeuh, ropizia thei deuhdeuh, thei deuhdeuh. Cule, cabuai parih a rawl eimi, a hrukmi hnipuan mawizia, a hnen um pawl ih cangvaih dan le biakinn ih thawinak a pekmi pawl a zoh ih a hmuh tikah Sheba siangpahrang nu cu a thinlung a tong ngaingai. A hmuhmi hmuahhmuah in siangpahrang nu cu a mang a bang tuk ih a lunghmuah mit ṭheh. Cule siangpahrang Solomon khanah khan a pathumnak ah a hmu. Ka thusim kha ka lo sut cingcing ding aw. Hello. Nan thei thei maw? Thei thei. Oh, line hi kha, kan thei thei, siapa. Okay, a ciah, a fiang ko. Len ngai thiam kio. A fiang zet ko. A pakhatnak ah a thei, a pahnihnak ah a pok, a pathumnak ah a hmu, a va hmuh taktak cun a palinak cun tetti a khan. Hitin a thangṭhat tetti a hun khan thok, cang 6nak ah. Cule siangpahrang Solomon hnenah, "Ka ram ihsi na thuhla le na fimnak thu pawl ka rak theih cu a dik a si. Asinain hinah ra tahratin ka mit rori ih ka hmuh hlanah cun ka zum thei dah lo. Ka theihmi cu atu ka mit ih ka hmuhmi ih hrek hman a rak si lo." Solomon a hmuh in maw kha, a pakhatnak ka nolh ding, a thei, a pahnihnak ah a feh, a pathumnak ah a hmu, a palinak ah thangṭhat. Tetti khan hrih lo, a thangṭhat. Ayo, na rak mak tuk. Ka ram ihsin na thu ka rak lo theihmi cu a zik te men a si. A zim te men si ka rak theih. A seu, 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 a ṭhen, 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 ṭhen hrek hman ka rak thei lo a ti. Mi zokhal Bawipa kan ton le, ka ruahnak na mawi, ka ruahnak na ropi tuk Bawipa, na sunglawi tuk kan ti duah do rero ding. Hallelujah. Bawipa kan ton taktak tikah leitlun hmanah nikhat hnu nikhat mak in kan thei deuhdeuh cu maw? Kan khop thei lo deuhdeuh cu leitlun hmanah. Hallelujah. Bawipa hmu deuhdeuh, thei deuhdeuh. Mizoram ah in ngaithiam uh, tu Evangelist James an ti i buainak dangdang tla cozah lam le ziangziang buainak a nei leuhleuh khi falate khi ciak ciak, dangdang, Jesuh ka hmu a ti. Tu baite interview an tuah i, ziang vekin na hmu ti, ka ning a ti. Jesuh ka ning a ti. Jesuh ka ti. In pom le in pom rei thei tuk ka ning ti. Ka zum lo dan cu zum lo 27 lai ka si. Mi Jesuh i pom le tawk i ka ning thei lo, ka khop lo, kumkhua in pom aw an ti, a kut a cang tuk a ti thul. Jesuh cu nitin thinghlam sawm a si. Bawipa ih kut nem ten ti rero ih a kut khal a cang tuk ih a pom ka kiang ih um rei ta cu ka ning ti. Pu Lal Cung Nung cun voi thum ka hmuh coka, Isua hmuh tluk a thlamuan thlak ih a um lo reng reng. Ni leng in ka hlim a, a ti. Ni Jesuh ning ti vek. A ṭong, a ṭong ngam ding kha si lo. Ka inn hnen pang ke ti phan um lam. Thuphan per khal ih luan tuk cu Jesuh Pathian thu ih thuphan per hi rak thlah tuk. Jesuh ka ning tuk, a kut a cang tuk ti. Be, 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 ti ciamco ka cak. Jesuh hmuhsuam nautat in ka ruat kha ve. Na ka rak ti cu. Bawipa na ṭan deuh deuh le Jesuh an soisel le nangmah an lo soisel hnak na na ti ding. Ziangahtile Joshua in, Bawipa na hmin ih Kanaan mi pawl an lo thangsiat ih ka tuar thei lo. Falam mi pawl ṭong ka celh bak lo. Ka tuar thei lo. Na hmin an lo thangsiat ding an ti. Bawipa duhdawttu cu anmah thangsiatnak in Bawipa an thangsiat na an rak ti ṭheu. Pathian ziang siar lo an rak um khi na an ti ṭheu. Aw, zoh ni ko kha, mak ka ti em em, ka mit rori ka lo hmuh hlan ahcun maw, Siangpahrang Bawipa, in sim ciamam ṭheu mi, ka zum thei taktak lo, ka awi thei taktak lo. Ziangahtile a fimnak an rel kha mak tuk cu. Voikhat tla cu nupinu pahnih an ra. Pakhat in, Siangpahrang Bawipa in run aw, ti Solomon hnen. Ziangah a ti? Maw kei milian hnen um ka si maw? Fate ka nei. Cule maw ka fate hnawi ka fawh. Cule hi ka rualnu khan a nei ve ih nau hnawi a fawh lai zan ah a nen that. Cule ka fa nungtu a lak ih a fa thi ka ṭang ah rak ret ih hi a hmel ka thei tuk. Hi si ka fa. Pakhat in ning hman zak lo keimah ih fa. Sim dih hai ṭong cun keimah ih fa tei, nangmi lawng ngan tei. Ning zak lo maw? Ziang tiin an to a ciamam. Asile hnaihnok Solomon a fim zia. Khuamaw namsau rak keng hnik uh, namsau. Hi fate hi, hi naute hi ti, a laifang in ka khuai ding. Ka ta nan ti veve, a hek veve nan to ding. Naute phel co ding. Naute phel. Khuai dan. Nan duh maw? A ti. Nang na duh maw? Kei ka duh. Ka duh ko ti. Nang te duh maw? Duh hlah. Ka fa a thih hnak ka na man co seh, a ti. Hi vek an um kel lo. Mai fa thih, mai fa thek, mai fa tan siang kel lo. Na ningzak lo maw? Ziang sim mi nau na lawngtum a neitu na si lo ti. Ka daw tuk a hmel, kei ka nau le thi si ti. Ningzak lo maw? Tlan aw hei. A fim dan cutin kha thu a ṭhen. Veikhat le mipa pahnih nupi pakhat an cuh aw. Solomon hnen an thleng. Siangpahrang Bawipa, ka khual tawn sungah hi pa in ka nupi rak lon. Keimah ih nupi si ti. Pakhat in lamlam ah keimah ih nupi ti. Sile khoi maw nangmah a nunau tu kha, khoimi deuh si na pasal, himi si maw zoh hnik aw ti. Nang khuasela rawh ti cu an hmel bang aw cia cia na kukuai. An sam kha can aw, an ziangkim can aw thluh. An ziangkim tia aw thluh. An hmel khal bang aw thluh. Khoi maw, khoimi deuh na pasal ti. Aw, himi si a hnih dat. Aw, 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 a biang tla kuar ti. Aw, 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 khi, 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 a ui ha tla zum. Aw, aw, himi. Hi te. Ha, ha, ai. Himi le, ai ha. Si thau tha, ai ha. A thei thei lo. Nani te cuvek tong uh la pasal cu na kukuai khua vang la ro dan pa vek cia. Na ṭhen har ve ding. Solomon in a, khoi maw? Palang lawng rak keng hnik uh, palang fate ti an rak keng. Himi i pasal taktak cu hi palang te sungah lut thei ding. Nang lut hnik aw ti lut. Siangpahrang Bawipa, pacang si maw ka si? Tili lam tlang khan lam le Laiza lam ṭong in pacang a sing ka si ve. Palang kua te sia ti maw tlem ding in ti Bawipa ngaihnak um lo pi ti. Nang te lut ta te. Mai, mai. A com tel tawh a lut mai. Rin lo ah a hren lo li. Hi khua vang. Pacang palang kua an tim kel lo. Hi khua vang ti finriat a den. Nang khan a pasal ralring ten a hmel hmin si no. Cuvek i thuṭhen thiam si cu a fim tuk. Curuangah mi nan lo rel ringring nain ka lo zum ngaingai thei lo. Na len zia, na fim zia, na mak zia. Ka ra hmu cu a lak, a rak mak. a zimte hman a ṭhamte lawng si ka rak lo thei, a ti. Bawipa kan ton taktak le Jesuh himi si ka hngahhlap thei tuk. A kut thiren kennak ka kai ding ka ti. Wa, Jesuh in duhdawtnak ruangih a tuarnak a hliamhma pawl a dah kumkhua in a um lan ding, watchman in a ti. Ziangtik hmanh a hlo nawn lo ding, voi tampi a hmu ih a kut ke kha a zaten kanmai in duhdawt. 2015 in cuap nei nawn lo in ti Japan camping ka tuah lai ah ka thin thok ka dum vivo. Europe ram ah ka feh, ka va piah phah viang Thuthang ṭha sim ah thi ding in ti. Ka dum deuh deuh, ka taksa tum deuh deuh, ka hnipuan pakhat hman ka tawk lo. Bawipa, na Thuthang ṭha. Siapa a line a tlak a bang ti, malte kan vun hngak hrih duak ke aw. Ziangkhal le Kawlram cu in phone in call leuh leuh ṭheu male, in call le khatin a um cingcing ih a dangdang in phone thlacam hi hmun dangdang in tu hi khuasia in cuvek a kai thla in cam duak ding ti hi Kawl khi inn ih ka um khal le um cio si, tu tla hi thlacam dil hnuai ni khi tu le tu in phone ih ziangkhal in ngaithiam hram ding aw, kha kha mi vansang beidong em em tampi. Ka lo hmu taktak, ka lo tong taktak cu Siangpahrang Bawipa a mak tuk, a mak tuk, tiah a thangṭhat. A thei, a feh, a hmu, a palinak a thangṭhat. Bawipa tong ngah taktak thangṭhatnak an dai thei lo, anmah ihsin dai thei lo suak ringringtu a um. Cuihsin ka siar peh ding. Pariatnak, na nupi pawl an van a va ṭha ve. Na hnen ummi na fimnak ṭongkam a thei ringringtu hnen-um pawl mi van ṭha an va si so. Bawipa na Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Israel siangpahrang ih a lo tuah ruangah na parah a lung a awi ti cu a lang zo si. Israel mi pawl a duhdawt zia cu kumkhua in a hmun ruangah dingthluk lairelnak le felnak thawn anmah uk dingah nangmah ih siangpahrang a lo tuah. A va thleng ih Pathian a thei deuhdeuh. Solomon a hmuh ih Pathian a ropit zia a thei deuhdeuh. Kanmah in hmuh hin, kanmah in ton hin mi in mi ṭhat, Bawipa ih ṭhatnak tep vingvo hai seh. Bawipa ih ṭhat zia hmu vingvo hai seh. Kan ṭongkam ruangah, kan donmi ruangah, lungawi thu kan simmi ruangah. Tu hi Samar Din hla a run sak ringring ih a nu hi voikhat hman ka hmu hrih lo. Online, Facebook lawng kan biak aw ṭheu ih a hla ka ngai le ka mitthli tla ringring. Ziangahtile Pathian a pawl dan. Ani tla ziang ruang hi tluk in Pathian a pawl ti amah ka hmu lo nain Pathian in amah pawlter duh a leitlun thil a laksak vingvang ti hi ka hmu nasa ih a hla phuah hin mi hin kanmah in pawl hin in kom hin Pathian kan ṭihzah dan, Pathian ih kan ṭhum awk dan khal mi in kai ngah hai sehla kanmah in pawl ruang ih thiam lo ding ding an thiam pang ahcun aw, tuah lo ding ding an tuah pang ahcun aw, a poi nasa ding. Pathian Khrih hrangah palai kan si hi. Kanmah ruangah min Bawipa thangṭhat duh in biakinn ngai na hai seh, Baibal ngai na hai seh, thangṭhatnak hlasak hi nuam ti hai seh. Kanmah in kom ruang i si lo lo i an san pang ahcun maw Bawipa i thinhengnak kan tuar ding, kan tong ding. Kha, hi tawk ah tetti a khan, lungawi thu a sim ka nolh ding. Bawipa a thangṭhat in tetti a khan, tetti a khan ṭheh hnu in cang 10 in aw ra ngai law. Cule Sheba siangpahrang nu in Solomon cu sui phurh 100 le phurh 25 lenglo le rimhmui le lungmankhung tam ngaingai a pek kha. Ziang si tuah hin pek. Bawipa tongtu taktak, theitu taktak, hmutu taktak a na ṭuan, thei taktaktu tetti khan lo in um thei lo, rel lo in um thei lo, kan hmuh le, mi le kan theihmi sim lo le rel lo in kan um thei lo, Peter le Johan an rak ti kha, Tirhthlah bung 4 cang 19, 20 ah an rak ti kha. Cuih sin peknak a thlun. Peknak milian len ruangah pek si lo. Pek sian si cuang lo. Neih zet ruangah si cuang lo. Pathian thu in tong ngah le Pathian thu in tirhsiannak in pek vivo. In ṭhen vivo. Zakia i nun ah kan hmuh kha mizan ah. Tirhfak em em mi thil dil rero le a luan in la rero pa ei tutu Jesuh a neih cun siang em em ah suak. Pe em em tu ah suak. Farah ngaihsak tu ah, farah zawnruat tu ah, farah pawl ngaihsak tu ah suak. Hitawk khalah Bawipa tong ah pek, a pekmi hman von ruat awla. Cule cang 11 le 12nak cu thudang a rung lut i kan kan ding. 13nak ka peh ding. Sheba ram siangpahrang nu i a dilmi hmuahhmuah cu Solomon a pek ṭheh. Hi a pekmi cu siangpahrang pakhat in a dang siangpahrang hnen i an pek ṭheumi laksawng tlunah a si. Cuih hnuah Sheba siangpahrang nu cu a thluntu pawl thawn Sheba ram ah an tlung. Zoh hnik aw. A pek i a neihmi sui cuai zak a mak i mak phuah a phur in phurh za a le ti a von pek cun siangpahrang Bawipa a lungawi tuk, a dil pauhpauh a pek a ti. Kan Pathian a lian tuk nain ziangkim in pe thei nain pek in tum lo. Mi tirh siang cu siang tak in a pe ve mai. Nauhak pa ten sangper panga le ngate pahnih a pek i bawmrang 12 khat Bawipa in siang tak in a pe mai. Abraham in a fapa pek ni ah a dunglam zoh aw ti, tuu a cang ki hren awh ciami a hmuter kha kha Jesuh tarlangnak a si. Bethel hmun i Jakob in a tonmi vawlei le van pe awmi lilawn, vanmi an khat kailawn timi khal kha Jesuh. Ziangti Jesuh in Johan bung 1 cang 51 ah mi fapa ah vanmi an ṭum an kai nan hmu leh ding a ti. An ṭum an kai hiang tla hi maw? Pathian in Thuthang ṭha Johan cabu ka ngan lai ah Pathian in khami thuthuk in pe, in pe, in pe. Ei ha, al in ka al. Zoh hnik. Siang em em in Solomon in a neihmi a pe maimai lo. Pathian in kan ṭulmi kumkhua nunnak Jesuh ah in pek. Amah in hawl, amah in ko, amah in pek nain Khristian nun ahcun pe uhla pek in nan um ding. Dil uhla, i ko uhla ka lo let ding. I hawl uhla a ti vivo. Nun kan neih hnu ahcun zumtu pawl ti hmaisat in fial hrim. Ziangah a lennak hmuhter in duh, a cahnak tepter in duh, a thil ti theinak co ngahtu si dingah Bawipa in ko. A duh tuk ruangah minung hi ti hmaisat in fial hrim. Ziangah a lian tuk, a cak tuk, a thil ti theinak hmuhter vivo in duh. Cutin a va pok i cuih sin lungawi zet in a ram ah a tlung sal, laksawng mak i mak thawn tam em em keng a va pe i, a va pe lak maw? Minung 60,000 thawn an kir sal i, a mak i mak laksawng thawn an kir sal. Bawipa i hnen a fehtu a zin an kir kel lo, an hlawhsam kel lo. Bawipa i hnen lungawinak thar, hnangamnak thar, hihi a thupi tuk. Unau le nu, unau le nu, Kan tuahmi hi Bawipa in let dingin in ralring ringring. Sheba siangpahrang nu in pakhatnak ah Solomon a lennak a thei. A pahnihnak ah a feh. A pathumnak ah a va hmu taktak. A palinak ah lungawi thu a sim, a thangṭhat, a panganak ah tetti a khan, a paruknak ah a pe ih, a pasarihnak ah amah in a dong luai lo. A dong luai lo. A mak ki mak in a dong. Bawipa ih hnen in cutin kan dong vivo ding. Kan dong deuhdeuh ding. Kan pek deuhdeuh. Kanmah khal pek awknak ah caan pek a sunglawi tuk. Taksa pek a sunglawi tuk. Tiang hi sum le pai hnakin thupi sawn ih caan pek hi hmaisa ah rawl ul ding ti le tal lo le tu kan kawhhran a tla million zet an um phah phah. Rawl ul ding ti le kei ka man lo sin cawk ka lo dau men kha ar pathum rak lei uh kha ke ting hnih ka thawh ding. Paisa thawh ding le siang em em mah le feh dah lo khi million tam tak an um. Bawipa nan taksa in ti thukam thar ah nan lei taksa rori hi raithawinak nung le thianghlim a ti. Hi rori pek suah kan caan khal hi a thupi tuk. A thupi tuk. Curuangah Pathian thu hi kan theihmi in mawn ngah le um men thei lo in tuah deuhdeuh ding, kan theihmi ve kan ti deuhdeuh le Bawipa ṭha tuk. A mak a in hmuter deuhdeuh, in tepter deuhdeuh, in tongter deuhdeuh, in tongter deuhdeuh. Pakhat ten tetti ka lo khan duak ding. Tu hi, tu AG pawl hla ka tuahsak thawn 2515 Pathian hla in pe thlang. Jesuh cuti in pek ti le Bible ka siar thla ka cam deuhdeuh le hla khal rung ta deuhdeuh, sermon thar khal a thluasuah cem ni a nei lo. Cem ni a nei lo. Nikum ah ralkap in that ding ni nazi 5 in hreng tang zo. Bawipa in a ṭhatnak hmuhter caan dang ah ka tetti ka lo khan leh ding. A mak dan. That ding rori minung 14 an that. Khai ni ah ka mit hmuh rori ah ka mit in von tuam zong ka hmai ta an vuak thi ṭhehmi phang meithal pathum vei thum a puak. A puak kha kha an rak kap that rak si cu. An va hawl tikah ruak khami ni ih ta pawl kha minung 14 ruak an hmu sal. I zo nuam pa tla, min hlah pastor tla, khuadang dah kei khal cu that ding ti zomi. A mak tuk. Bawipa a nung ti keimah in zoh hai sehla ka ti ṭheu. Korea doctor in, Japan doctor in, Mirang, Australia doctor in, Canada doctor, American ka piah thluh, cuap nei nawn a thi ding in ti thluh. Bawipa na thi lo ding, thuthang ṭha na phuang ding in ti. Ka kau deuhdeuh, ka kau deuh, ka dam deuhdeuh, tu tla hi ka taksa dup thluh, ka ngau deuhdeuh cu tu hi. Ka ngau tuk siri kei ka Mirang kei ti ka phang lam khop in a mak taktak. Pathian thu hi maw kan damnak khal a si, keimah in zoh thi ding timi kan u nu tla cu maw ka pa ih u fanu gospel in hung leng ih, "Faite na thih cu tuk zo nan la, tu tiang na nun mak e," in hung ti. "Na thih cu tuk zo nan la." Cu in seher tuk ih in ngaihtuah tuk a ṭong cu si nan ṭongkam thiam ve lo cu. A mak tuk. Tu tla he hotel ah keimah te ka um. Tu tingtang hi nun ken, AG ti tawh bia in ta. Hla ka tuai ka tum, um har ti ka nei lo. Lunglen ti ka nei lo deuhdeuh. Piangthar ka lungleng ti tla cu na kan suak pang kei Bawipa in duh lo. Ka lo umpi lo na lungleng maw? Pasal na nei, na neih zan ah ka lungleng si ti awla nan pan lo sirh pet men ding. Jesuh na, ka lo duh bik na ti tu kan nei aw si na lungleng maw? Ti ding. Nang khal nan pan na kiang um le ka lungleng e ti si. Ziangah maw? Ziangah maw na ti nasa ding? Na sut nawn nasa ding thik thu si deuh cuang pawl tla cu. Ziangah maw len? A len nasa si maw? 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 Ti ding. Ei, Bawipa thawi nel awk deuhdeuh le maw? A nuam deuhdeuh, a nuam deuh, hahdam tak ni zing ni a hung suah le. Hallelujah ka ti khua thim le zan ah. Keimah te ka um cun ning le thik vang thlalang tum tak ka tar lai. Khi in so hallelujah ka ti. Bawipa hi rori thi ding mi in dum thluh thi ding in ti. Hi tluk na damter Bawipa. Ka biakmi hi cu na va nung em ve hallelujah ka ti. Ka nuam tuk ih. Keimah te ka um le ka nuam deuhdeuh lam zik ṭheu. Ka ti sual si ding kan nu na rak ngai ngelcel ih, nangmah te um nuam sawn ti cu ka hung tlung nawn lo men ding maw? In ti reng kun rung tlawk. Nangmah ka lo ti lo pi khi mi ka ti, ka thei thiam maw? Ka ngai thluh, ka u thawn kan ngai in ti. Bawipa thawi pawl awk tam deuhdeuh le maw? Cang cu, himi hi Pathian thu thungai tha Bawipa a ṭhatnak leitlun a van kan kai lawng si lo, um har lo, nitin hnangam tak mah ten hnangam tak zohman ngai lo um ding. Cumi i nun si pek in tum. Nun tam an nei, abundant life a ti Mirang in. Cuai wa tawh a tet ta. Cucu mahte um khal ih zohman daw cuang lo. Farah zet khal ih zo khal daw cuang lo. Bawipa ih hnangam theinak cumi pek so kho in tum. Thuthang ṭha kan ngaimi Bawipa in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Lungawi tuk. Amen.